Үс мүнүүтэлээх хапсыһыы саҕаланна. Дьэрэ, кыһыл муннуктан тустар Ларион Андреев диэчилэр баргын дуо? Олус үчүгэй күөх муннуктан тустар Егор Захаров! Туох алдьархай, дьэрэ, Егор Захаров итини истэн, этигэр-синигэр иҥэриммит буолуохтаах, уолаттар хапсыһыылара салҕанар. Кыһыл муннуктан тустар оттон Ларион Андреев Саха Республикатын уонна көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, 2016 сыллааҕы Благовещенскайга ыытыллыбыт 16 Алексей Ковалев бүтүн Россиятааҕы турнирын чөмпүйүөнүн үрдүк аатын сүгэн Российскай Федерация спордун маастарын туоһулуур дастабырыанньатын туппута. 2021 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаары Хүббэ биирис спартакиадатын Үрүҥ көмүс призера 75 киилэҕэ Көстөкүүн Власов кэнниттэн 2022 сыллаахха Баһылай Степанов Буучугурас түһүлгэтин Аар Дархана, 2022 сыллаахха Алроса түһүлгэтин Аркадий Никифоров сырдык кэриһигэр ыытыллар түһүлгэтин Үрүҥ көмүс призера Хомуур хапсаҕайга Таас Үрэх уонна Сүлдьүкээр хамаандата Хомуур хамаандата буоланнар чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүттэрэ. Ону тэҥэ оттон Ларион Андреев 2022 2023 сыллааҕы Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханын үрдүк аатын сүкпүт бөҕөс буолар. Быйыл бырааттын аҕабыһыннар түһүлгэлэригэр 85 киилэҕэ тахсан чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ. Кинини утарыттан күөх муннуктан хапсыһан аҕыста Егор Захаров, Таатта талах курдаах бөҕөһө Саха Республикатын спордун маастара. 2010 сыллаахха Манчаары оонньуулара Үөһээ Бүлүү буолбут Манчаары оонньууларын уолаттарга чөмпүйүөнэ, 21 сыллаахха ытыллыбыт Ньурбаҕа Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев сырдык кэриэһигэр чемпионатын Аар Дархана, 22 сыллаахха Уһук Илин уокуруга түһүлгэтин көҥүл тустууга боруонса призера, Контоевтар, бырааттыы Контоевтар түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ, Николай Михайлович Давыдов түһүлгэтин 5 килэҕэ быйылгы чөмпүйүөнэ, 21 сыллааҕы Геннадий Попов түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Федерация Кубогын үрүҥ көмүс призера. Быйыл Егор Захаров Көстөкүүн Быласовы кытары Россия уонна Кытай норуоттар икки ардыларынааҕы физкультура уонна спорт фестивалыгар Доҕордоһуу диэн фестивальга тиийэннэр хапсаҕай халбас харатын көрдөрөннөр оттон сүрдээх эмиэ норуот бүтүн аан дойду норуотун биһирэбилин ылбыт бөҕөстөр Егор Захаров, Көстөкүүн Власов иккиэн отонно диэн сүрдээх кырыһыбай хапсаҕай бырагыларын көрдөрбүттэрэ Кытай Народнай Республикатыгар. Дьэрэ, уолаттарбыт хапсыгылара сытырхайдар сытырхайар. Кыһыл муннуктан тустар оттон Гедеон Строй хамаандатыгар эмиэ кэккэ уларыйыылар буолбуттара диэххэ наада. Күндү көрөөччүлэр эмиэ бэркэ билэргит буолуо. Тоҕо диэтэргин оттон манна Ларион Андреев бииргэ төрөөбүт быраата Ньургун Андреев 75 киилээх хапсыйахтаах этэ. Ларион бэйэтэ 65 киилээх тустуоҕун хомойуох иһин оттон спорт аата спорт Ньургун Андреев улахан травма ылан бу күрэхтэһииттэн уһулларга санаммыта. Онон Ларион Андреев убай убай киһи быһыытынан быраатынан тугар түһэн 75 киилээх хапсыһа дьары. Үс мүнүүтэ оттон биир мүнүүтэ курдук ааһа оҕуста. Билигин оттон түһүлгэ ортотугар монетаны барыгыахтара, хайалара систиирин быһарыахтара. Күөх муннуктан туттар республика Аар Дархана Егор Захаров Ларион Андреевы систиир буолла. Дьэрэ! Дьэрэ, болҕойобут. Хааланна!